he kaupapa rangatahi kei te whakatipu rangatira o āpōpō i Te Waipounamu. Ko Ruia te ingoa o taua kaupapa, e awhi nei i na rangatahi Māori huhua i nā take pēnei i te whakatakoto mahere tuku iho, i te whakawhanake ahurea hoki. Kei a Michael Cugley tēnei pūrongo. He kākano e whakatōngia ana ki ngā whatumanawa o te reanga hou. They're not just an add-on, they're not just a tick box and I think that's important for them to know that we believe in them. Atu i Te Tauihu o Te Waka a Māui ki Rakiura, whakawhiti atu ki Wharekauri Rēkohu, ko Ruia kei te whakatipu kaiārahi ā-hāpori. Ko te tauwhirotanga o te ahurea tētahi wāhanga nui ōna. For the rangatahi, you know, they gain those leadership skills. It's an opportunity to lead amongst their own, but also in front of pakeke who have given them and can see those leadership qualities in them and given them that opportunity. I whakatūria te kaupapa nei i te tau 2019, i mua i te whatinga mai o te mate kōwhiori, hei hāpai i ngā taiohi ki te whai i ō rātou moemoeā, ā, hei tā te pou ārahi, tā Ivy Harper, kātahi te huhua o ngā rangatahi kua whaihua i te kaupapa. But I think the real difference is the fact that the decision, the recommendations that come from the panel are, are a panel of rangatahi, that there is a rangatahi who leads that space, um, and so the final recommendations has come to me as the pou ārahi. So um, I think that's a real um, game breaker. Ko Mihara Maha. Three as well, it is by rangatahi for rangatahi. So, you know, that's really about giving our voice to rangatahi and ensuring that um, they can be there to lead. Ko tā Harper e wawata nei, kia riro mā Ruia wētahi atu rangatahi e āwhina kia tū rangatira nei hai tētēkura mō rātou iwi. Michael Cugley, Te Ao Marama.